Кертера бахара хӀокху юьртахь. ЦӀера арадахале. ЦӀера арадохучу шарахь. ХӀокху юьртахь секретарь хилла волчо, хӀокху юьртахь 160 керт яра аьлла. 160 керт чу тара мел дукха дан деза хӀокхахь, мел дукха меттиг дӀалаьцна иза. Иштта хьал бо со, и догӀу гул тӀе ерзац, и догӀу гул тӀе хьалаяллалц, догӀу лакхачу хьаллецча. ХӀара агӀо шайга хьан юьззина, хӀара яй санна ю хӀара чоь. ХӀара чоь массо а меттиг цӀа а долуш, ков керт йолуш, 15 сотеш, 20 сотеш, 10 сотеш, 30 сотеш, иштта бошмаш ю хӀокхахь, уггар лахара 15 соти ю. ХӀара ша ерриге юрт беш йолуш, цӀа а долуш хилла ю, ша ерриге Сибрех дуьйчу хенахь. ХӀун дӀайоьгӀнарг кхуьий кхузахь? ХӀокхахь вай махкахь хуьлуш йолу стом-м кхуьу хӀокхахь. Ӏаж, кхор, баӀар, тӀаккха бал, туьрк, иштта вай долуш. Йочанаш алсам хуьлий кхуза? ХӀокхахь йочанаш иштта алсам ца хуьлу хӀокхахь, ашашка чохь къаьстина, хьалхе якъало бӀаьсте хьалха йолу хӀокхахь жиммал, кхечанхьа. Малх басахь йолуш, уггаре хьалха, хӀо гондахьа йолу ярташ юкъахь, уггаре хьалха якъалой, сен яла йолой, уггар хьалха иштта. Ну, хаза хилира, бӀаьстан юьхье. Хаза хуьлу хӀокхахь, уггаре. Кхин йолчу ярташкахь иштта цхьацца хатта болуш кхоьлина, мисал, лайш дӀадовлаза долчу хенахь хӀокху чохь якъаелла хуьлу. Къаьстина догӀу дегӀал некъ чу боху меттиг, и гуттар а якъалой малх басахь. ХӀинца хьалш чу даьхкиний тхо? Даьхкина, и дукха шу чу баьхкина, некъ иштта дукха чу баьхкина. Делахь хаза нах хьабохуш, хаза цӀиндуш лаьтта хьуна хӀара юрт жим-жим. Хьуна дайначуьнга хьаьжча. ХӀара хӀинца, буквально и 15 шо хьалха, 2001, второй, третий годехь уже йоьхна дӀаяьлла, хӀан кхин юрт хир яц хьуна, цхьа а ма хир дац аьлла, иштта дог диллина даьлла хьал дара хӀокхахь дерг. Цхьа гуттар а ваха меттиг боцуш, цхьа гуттар а ваха ца луш виснарг воцург, массо а ведда дӀаваханера. ТӀаккха ша вола кӀел сецца воцург ша верг веддера. Ай, газ яьлий, некъаш тади. ТӀаккха свет дӀатаьий, свет дӀаяьккхинера, цхьа а сара битина бацара, газ дӀаяьккхина, газ хилла яцара цкъа а вот. Мел хан ю газ ялийна а кхуза? Делахь, и 2008 год иштта ду те, ду моьтту суна. Рамзанас хьалаяккхина паччахьо поручение яра-кх, массанхьа газ таса иза лаьмнашкахь. Долийна вот эцу шерашкахь тесна ю-кх хӀокху. Дела, ма дуккха хӀума ду. Массо а кетӀа, массо а чу 11 шо хан хӀета ю кхуза хьан газ ял. Газ ялийна, паргӀатдевлла. ХӀинца и хи доккху сагатдеш дерг нехан массеран хи дӀадаьлла. Эцу хенахь хилла татолаш, шовданаш лекъа йокъанаш йолуш. ТӀе кӀел масийтта шарахь йокъанаш лаьттина, хиш лекъа. И бахьанехь хица бала хьоьгуш бу хӀинца и хи. Кадыров Хьамзат ша Дала дойтур ду аьлла, иштта хьалаьцна ярташ. Цхьа онда проект ю-кх, белхаш тӀе йолу, гумс схьадолу меттиг ю хӀара, источник. ХӀаъ, гумс схьадалор ду аьлла. Оцу гумс схьадалор. Дала мукъ, Дала мукъ. Хир ду хьуна аьлла. Хаза меттиг ю хӀара, го баьккхи. ЦӀа даьхкинчул тӀаьхьа Сибре яхара, и догу тӀера кешнаш гуй хьуна. Уьш долийна, дера, хӀаъ. Атта долуш некъан ваха ваха, хала хуьлу дела, хӀара кешнаш жима нацкъар долу дела. Эцу и кешнаш долийна, эцу гу тӀехь Сибре яхара, цӀа даьхкинчул тӀаьхьа долийна ду уьш. Маса кешнаш ду кхуза хьайнца дӀалечу хӀо юьрта? ХӀинца хӀо аша чохь ши кешнаш ду, уьш даккхий кешнаш ду, хӀора жима кешнаш ду. ХӀинца даккхий кешнаш адам ца дулла дика хан юкъ. ХӀинца, 93-й, 4-й годехь тӀаьххьарлерниг Сайд-Ахьмад бохуш вара, Дала гечдойла юьртара, деш стаг волуш воккха стаг. И воьллина циге дӀа, цул тӀаьхьа кхин цхьа дӀавоьллина вац. Циге тӀевоьдуш бу некъ иштта дика бац циге тӀаккха. Деанчу адамана хӀинца тезета адам дукха догӀу, машенаш хӀума хуьлу. ТӀаккха иштта ваха хала хуьлу олий. ТӀаккха хӀо агӀор хьалха некъ хилла. Гуьна, тӀаккха иштта хьо чухула охьавуш Эна кхалла, хӀара меттигаш Эна кхаллахь базар хилла, долакх ЦӀоьнтара базар боьлхуш, тӀаккха Гуьна агӀор, Ведана агӀор дӀайоьдуш, маршруташ йолуш некъ хилла хӀара. Эцу хенахь даим адамийн когий кӀело хилла хӀара, хӀинца а адам доьдуш дац циге. ХӀинца и полеш лелош яц, эцу агӀор долу некъаш дӀадевлла, хӀинца Эна кхалла агӀор, Гуьна агӀор хуьлу, я гӀаш ваха, я машенахь ваха, хӀинца иштта хьашто йолуш хӀума дац, машенашкахь некъаш ду шен даккхий тӀаккха. Иштта цундела тӀаккха цхьа нацкъар девлла уьш иштта нисдала уьш арахь. ТӀаккха адам воьдуш воцчу меттехь хӀинца стагана дӀаволла а ца лаьа, адам мел а воьдуш волчохь Дала гечдойла алар хуьлу, доӀа дар хуьлу, тӀех мел волчо адам воьдуш ма лаьа и массарна дӀаволла. Бакъ ду-кх. Делахь юьртара наха гӀо дина, накъосталла а деш, и Сулим бохуш ву юьртара, цо дукха вахаш цара иштта сетка а яийтина, шпалаш а яийтина, и даккхий кешнаш юьртара наха далур дацара, дукха онда керт йина, кхин цхьана 100 шарахь цхьа проблема йоцуш, лаьттар йоцуш, вуно онда кертина дӀа а йолу. Хьоьга яма яра и видео, суна хьатосур ю, хьо юкъе йиллина гойтур ю ас вай хьовсархошна. Шу и белхе болуш, нахана чӀогӀа хазахета арахьа Ӏаш болчарна хӀетахь. ГӀаш хьажийна цӀа богӀун нах бу. Бола. ТӀаккха гӀаш хьажийна цӀа богӀун нах бу оцу кертахь, тӀаккха воккха хьажийна уллехь хилла нах бу оцу кертахь дӀабоьхкина. Воккха хьажий дуьххьара хилла волу мутаӀеллим ву оцу чу дӀавоьллина, Къуръан Ӏамийна волу башха. ТӀаккха имам Шамилна уллехь лаьттина. Имам Шамилца хилларш бу иза цхьа шен карахь эскар долуш, бӀо баьчча мел велахь, 100 велахь, 200 хила хаа стаг карахь болуш хилла, теча бохуш. Иза ву оцу чу дӀавоьллина. Тхуна хууш дерг и ду, ца хууш берш ша дуй хаьа суна, суна ца хаарх баккхийчарна, кхин дуккха а хаьа уьш. Суна хезнарг, суна гинарг и ду-кх. Оцу хьуьжрех дерг ала вайшимма, дӀаайича дийцар бен, латийча дийцина дац, 15 шарахь дезаш-дезаш хьуьжар лаьттина кхо ойлахь, цунах лаций дерг. И хьуьжар, и метта чу хьаьжча гуш йолу хӀинца и школа, уьш лаьттинчу меттехь, и маьждиг, дин доккха тӀулгий, пенаш ша дерг тӀулгий долуш, хӀинца башнеш муха хуьлу вай? ТӀулгий маьждиг долуш, цунах тӀе хӀоттаелла шен тӀулгий йина хьуьжар йолуш, хӀо юьртара Ӏабдулла бохуш, Дала декъал войла. Иза тӀаккха кхин хилла цига хьехархой, но коьртаниг хӀара Ӏабдулла хилла цигахь. И хьуьжар хилла, 15 шарахь доьшуш хьуьжар хилла и. ХӀинца таханлера Ӏелимнаха юкъахь, Ӏелимнаха боху и, чӀогӀа хала жайнаш, тахана дукха Ӏелимнахана деша пайда эца ца хаьаш, цхьа хала жайнаш ду боху уьш. И жайнаш хӀокху чохь Ӏамош долуш. Дала декъал войла ЯлгӀи-махкара Яхьъя-Хьаьжи, ЖугӀартара Абу-Бакар, Майртуьпара Абу-Бакар, Илсхан-Юьртара Бадрудди, тӀаккха вайна дагабогӀуш, дайна царна дага а богӀуш, вай хӀо юьртахьа а богӀуш, дикане-воне а богӀуш хилла, хӀокху чохь деш ду шаьш бохуш болу мутаӀеламаш уьш бара. ТӀаккха царна юкъахь цӀераш дага ца йогӀу суна, Зандакъарий, ГӀоьрдаларий, тӀаккха Куьршаларий, хӀо агӀор ярташкарий хилла цигахь, церан цӀераш дага ца йогӀу суна, цӀераш дага йогӀуш берш, хӀо гондахь берш церан дага хьийсина суна. ТӀаккха РегӀатӀара Тиймир-Солта, Ашашкара Ӏелим, Шах-Мухьаммад, и Ӏелим нах уьш, цхьаберш, второй, третий курсехь болуш, и хьуьжар дӀа а югӀина, Ӏелим нах дӀалеца а болийна, эцу хенахь юкъабевлла биснарш бара, цара а йо, цхьа чекхдаьккхина шайн тӀе Ӏамийна хилла Ӏелим. Важа Яхьъя-ХьаьжгӀар уьш, Дала декъал бойла, уьш шайн Сибрех бигале хьалха шайн уже, и хӀума хилле выпуск хилла, уже деша а деш Ӏелим нах хилла кхуьш дуккха. ТӀаккха хӀокхара эца дӀабахана болу Ӏелим нах, Майртуьпара Абу-Бакар, 70 бахара хаац, суна хезнарг ду иза, жаллаш, мехьаллаш доьшуш, вай махкахь хуьлуш волу Ӏелим стаг барам буй. Иза бараме молла валош, деша а доьшуш, цуьнан чекхваьлла стаг 60 бахара, 70 бахара ву бахара. Яхьъя-Хьаьжица ваьлла а ву бахара, уьш 100 герга. Иза даржар бахьана дийца гӀертара суна, хӀокху цхьана юьртара чуьра хьуьжарера дӀабахана волу цхьамма 60 Ӏамийча, вукхо 100 Ӏамийча, вукхо 10 Ӏамийча. Дукха доккха Ӏилма, дукха доккха беркат дӀадаьржина хӀокху чохь хилла йолу оцу хьуьжарх. Иза цуьнан дӀаолар лаций. Иза воккха хьаьжас хӀокху юьртахь метте гу тӀехь, дегӀ гу тӀехь хилла ву и. ХӀара беркате, иштта кӀаг бу, хӀара беркате юрт ю хӀара аьлла. Цо билгалдина хилла, иза тӀе туьду оха и тхайна хетарехь, и Ӏилма хӀокху чуьра дӀадаржар, массо а метте. Тахана хӀинца вай докторский защита а йина, цӀа вогӀуш волу Асвад, дуьххьара хӀокху юьрта Ашашкара дӀа, элпаш Ӏамош, Къуръан Ӏамош дӀаволавелла ву, суна дага а догӀу, и соьл дукха воккха вац, цхьа ши шо велахь. Кхузара дӀаволавелла, иштта дӀавахана Ӏелим стаг хилла, цунах Дала беркате войла и халкъ нах. Амин, амин. Дукха нахана хаза хетира, и кхаъ хилира цунах. ЧӀогӀа хазахетта массарна. Дала тӀехьа беркате войла цунах. Ашашка чохь иштта элпаш Ӏамош дӀаволавелла, Дала беркат дукха, цунах Дала вайна массарна беркат далийтойла. И хьуьжар ду, 34-й, 5-й, муьлха годаш ду точно, хӀоран дац ца хаьа суна. Веданахь хьан юьртдай гулбина, хӀо юьртара Мустапа бохуш хилла, Мустапа йогӀар жалкхьа Ӏаш бу иза, Мустапа юьртда волуш. Цигахь и хьуьжарш полностью, цигара Ӏелим нах дӀа а дӀахьош, и болх бийр бу аьлла цигахь хезчи, цо цӀа а веана, эца Ӏабдуллега. Ӏабдулла иштта Веданахь шайн юьртдай, ша берриге болуш барт хилла хьуна, и хьуьжарш дӀайогӀур йолуш ю. Ӏелим нах байа там болуш, дӀабига там болуш бу хьуна, ахь катоьхна ша аьлларг дичи, и хьуьжар дӀа а къевлина, сиха и бераш дӀа схьа а дахийтина, вай и дӀайоккхур яра аьлла. ТӀаккха Ӏабдуллас барт бина цаьршимма и кораш хӀума бахарх, дӀа а яьхна, йогӀа а йина, чуьра тишшийна ца гӀулла, цӀанйина йолуш, и дӀа а яьккхина, бераш дӀа схьа а дахийтина, и комисси хӀума хьакхашле, и кеп хӀоттийна бахара. Схьабаьхкича цара иштта тӀаккха хӀара болх беш яц аьлла. ДӀа юьртда сар болх беш яц, дӀаяьккхина йоккхур аьлла. ТӀаккха хьоьхуш хилларг мила вала, иза могуш вац, иза хьегӀа а ца делла, дӀабахана бераш, иза кӀелвисина аьлла. Иштта и бахьана а хӀоттийна, иштта и Ӏабдулла кӀелхьара а воккхуш, и мутаӀеламаш кӀелхьара баьхьана, и мутаӀеламаш кӀелхьара а бовлуш, иштта хьоьху юккъера иза 30-й годашка. Хьекъал кхаьчна церан. Барт хилла, хьекъал кхаьчна. Юха Ӏабдулла юха Сибрех дигчул тӀаьхьа цигахь дӀакхелхина и. Цига дӀакхелхинчу хенахь, елла белла иштта зударий лечош вай. Даим Къуръан доьшуш да а бохуш, чӀогӀа дика стаг яра вай нислула Ӏаш. Цо дуьйцуш хезна ду вайна иза, и Ӏабдулла веллачу хенахь буьйсанна, Боцашкахь охьавиллина волуш, цунна тӀехь иштта нур ма дара, буьйсанна леташ серло хӀоьттина, иштта иза дара аьлла, иза да ас. Церан хьалхара вара, цуьнан деваша вара хаьа ас, и девеший ма тоъ, да и гергара вара. Цунах дуккха беркат даьллера, тӀаккха. Ӏабд бохуш, иза Алту, уьш кхин хилла хӀокху юьртахь уьш дешна. Ткъа тӀаьхьарчу хенахь Шайх-Мухьаммад, Ӏелим, уьш бара суна дагабогӀуш. Тхан дена хьехнарг Шайх-Мухьаммад ву. Ӏелим нах бара Лом-Ӏели, хӀокху юьртахь Ӏамийна бу кхин гондахьара ярташкара хьалаелаш, ЖагӀларгера имам, тӀаккха уьш ша Ашашкахь Ӏамийна бу кхуза хьалаелаш, Сибрех цӀа даьхкинчул тӀаьхьа. Дуккха ма ду-кх и.